Sakantikon ia A·chikku koboron rimchaksoa koborko parakatenggipa bintimarang joljol koborrangko parakatna. Bilsi gitalni somoio Tura songjinmao gari a·sel ong·e mande saksa sia. Tura songjinmao bike salgipa saksa January 2 tariko rama a·sel ong·e janggitangko gimataha ine koborna parakataha. Ia ong·a obosta Babupara DC Park sepangjolo PWD office mikkango pring 2 bajimango ong·aha. Sianggipa mande Dombagre Melim songoni Grandstone Marak ong·a. Koborko man·soani gitade uamang damsa chrokgipa a·damona re·ange re·bapilmiting somoio a·selko chagrongaha ine uiataha. Ia a·sel ong·anio bike ta·rakbee sale truck bolsako katsekna joton ka·on rama paksamchichini Alto gari re·bako niksojae chatinggrikaha. Uamang subee chatinggrikani a·selo Grandstone Marak bike-oni tang·ange truck garini ki·sanggipa chakkao nape re·jetdapa man·anichi janggiko gimatna nangaha. Unbaksana gadopagipa Keang Momin adita sakgniko man·e sana bananiko ra·enga ine uiataha. Scholarship-rangko on·kujaengani gimin NEHUSU aro HYC sorkarini kosako jingjengatna tik ka·anga. A·dokni poraienggipa chadamberangna scholarship-rangko on·a ja·manchakengani gimin North Eastern Hill University Students Union, NEHUSU aro Hynniewtrep Youth Council, HYC dolrang mijalo chatro chatrirangko okamchimonge MBOSE office mikkango tom·e sorkarini kosako jinggalaniko dakangna miksonganiko uiatangaha. Chatro chatrirang scholarship-rangko man·gija bilsisana batengaha ine NEHUSU-ni General Secretary Bampian Biang Riang uni agananio janapataha. Ia tangkarangchin poraienggiparang dingtang dingtang nanganirang jekai cha·ani, nok bara, fee aro sana bananiko ra·na dakchakenga jekon sorkari ka·saninggija dake on·gija donenga ine Riang aganangaha. Scholarship-rangko man·kujani a·selo noktangtango pangchakna nangao ga·akenga aro iachi bang·a nokdangrangna neng·nikaniko ra·baenga. Ia neng·nikanirangko chagrongani a·sel poraianiko dontonggiparangba batrikrikengaha ine ua uiatangjolaha. Tangkarangko on·a ja·manchakaniara chatro chatrirangni man·gniko aro bidako ra·na bil amaniko sorkarini champengani ong·enga ine Riang parakataha. Sorkarini kragija dake chatro chatrirangko kal·akaniko bilake jekalaniko mesokna uamangni man·gniko on·jadipet MBOSE-oni re·jetjawa ine NEHUSU-ni General Secretary uiatangaha. Bangsi a·palsongo gital bilsina katchabe January 2 tariko maniangtaia. January 2 tariko bilsi gitalko nichaksoe kusi ong·rong bewal gita 2 January 2024 salni bako Bangsi a·palsongona dingtang dingtang a·chalrangni manderang re·bae katchabe chrok mesaniko dakangaha. Ia salna Garo Hills-ni sakanti Kristianrang pangnan chengsoe donge ia biapo tom·dake chrok mesaniko dakronga. Ia salko Bangsi a·pal aro adita wilwilao donggipa songni soldar, dilgiparang aro songni manderang jako ra·e bilsiantin ong·atrongenga. Ia gital bilsina katchabe manianiko dakaniara mande sakantinan dingtangmancha chel·ao dongenggipa manderangko bakrimatna mingsa chol ong·a. Iani bakona dal·a chona, bi·sa, disa, pilak manderangan sokbae kusi ong·e chrok mesaniko dakangaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.